Ngamdjo risamihi liho ngasi harumwa zinu zombo za mro, ye connexion nde na utawa, ye mahala Maître Larifou yadjihundrao, epvo nge ngarudi rimbeshe ye lien, ili yarenge funvu harumwa mpango mahsusu wahatru randzi nda iho Sénégal, ili uridjuliza ye namna ye hawa iliyo iho Sénégal, ne namna ye procès ya Ousmane Sonko, opposant mhuu wa Macky Sall, ye namna yendeleyao. Epvo nge ngaripvesheyao Maître Said Larifou ye lien, ili ya demande yandjiye. Ngamdjo risamihi ze problèmes za technique ziliyo ha ukati hadza hatru, sha ngamrambuao uka zinu zombo za mro zafanyiwa ne mtawalifu, rizendesao, eka e réseau itawa. Epvo nge ngaridjo wishiliya Maître Said Larifou liho leo tarehi 30 yaho mwezi wa mars mwaha 2023, ipasiwao ikao leo ndo usiku mhuu wahe procès ya Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ikao nde opposant wa Macky Sall randzi nda iho Sénégal. Epvo nge ngarilindao Maître Said Larifou liho risa rimbeshe ye lien ili yandjiye en direct, yadunge ye izo yakahamba, ridjuwe namna ye hawa iliyo, tsoyi hasa hari ngwendo na urikurubia, ngarimrengao, ngarimrengao. Hama ye invité ha refusé ye participation, ngarudi ri essayer, mwananyasi Maître Said Larifou, rudi upvehe ye invitation, ili ridunge maonyo yahaho, ili undjiya harumwa ompango hatru. Tsoyi harudi haredjei, ngarudi rimbeshe ye invitation, ili yandjiye, yaonese ze fikira zahahe, uliho nge harumwa le tengwe lahe mamudai haki wadailiyao Ousmane Sonko usiku wa leo unu. Randzi nda iho Dakar, ikao Maître Said Larifou ngudjihundro. Na Ousmane Sonko rimwambiani uka waye nde opposant mhuu wa Macky Sall, raisi uliyo iho Sénégal. Epvo nge Maître Said Larifou kaitsukiri raha, ngarudi ri essayer, ngarudi ri essayer, Maître Said Larifou, urikubaliye, urikubaliye, urikubaliye undjiye, ili uonese ze fikira zahaho, uliho nde namna ye hawa iliyo iho Sénégal. Na Maître, ngodjo, ngaritsaho samaha uliho zinu tsi zombo rizendesao, sha zinga zendesao ne mtawalifu, rudi redjei, rikandza ridjuwe Maître Said Larifou randzi nda iho Sénégal, e namna ye procès ya Ousmane Sonko yakahendelea usiku wa leo, e irohadje, e hawa ngiyo dje iho Sénégal e makati yanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amombo Mungu ika wasa e songiyo. E songiyo, naam. Voilà. Marahaba mendji. Bon, ndo tsoka yanga pvo e namna ye procès yakauladhimu ipvire, tsi namna sisi rakaulindia. Na namfikiri ka tsi namna e sirikali wakaulindia, puisque procès ya Sonko, e sirikali wakana maonyo yahao. Wakaulinda ukaya ye tribunal wa condamner Sonko, namna ikao kana udjo uka candidat, harumwa ze voti djo uka, harumwa mezi 10 idjao. Wandru pia ngwadjo uka Sonko, le principal opposant wa Macky Sall, ne ze sondage pia hata za ho wadjeni, zihantsi ukaya, quel que soit ye adversaire, Sonko ngudjo passer. Donc c'est le futur président wa Sénégal, Sonko. Yo ketsina hata doute. Halafu ye sirikali, wafanye za ufanya pia, no ya condamnewa, namna ikao kana udjuwa yake candidat, nge djombo kange président. Bon, donc, harumwa le suala muhimu ilo, puisque lo nde le suala pvandwa mwana, ngapvo ushindzi, hauka mahakama, baishe ka kwadjakantsi, kedjaendesiwa e namna sisi rakauhantsi, sha upande wo Sonko hahundru ushindzi, parce que mavoka wa Sonko rika djana, rika hisabu ya wandru 18, leo rika 30. Mavoka 30 wa Sonko, sontsi, rinyongoha, rambia e tribunal ka kamna udjuwa udunge dawa inu, e namna mwandzo mwidunge, watsine client hatru yake harumwa e salle d'audience. Puisque Sonko kadjadjuwa uka harumwa e salle d'audience. E mana izo hindri? Premièrement, nge mwade. Djana pvo masihu ripveshwa certificat médical ya uka kana udjuwa urenga funvu harumwa e mahakama. Eza pvili, ngapvo mavoka waili, ngapvo avoka mdjeni, na avoka Msenegali, waharaziziwa ukaya watsirenge funvu harumwa e dawa ye mzungu. Yapashia avion djana iwaswili à minuit, haredjeziwa. Kadjabuliwa ya ndjia Sénégal. E avion mbali ya udja hunu, itsu mbali ya imredjeza Farantsa. Eza bidi ngapvo avocat, mongoni mwa maavocat wa Sonko, we e tribunal yahe maavocat, yaani de ordre des avocats ya Sénégal, wamnika décision djana ya ukakala udja ure harumwa e dawa. Donc, maître, ye son yende na utowa mbapvi. Maître, ye son yende na utowa mbapvi. Naam. Rishemeza ramba ukaya non, kena umkinishiha namrinike dakika 30, ridjipange, ridjiorganize, namna ikao wala wakao ladhimu wake pvanu, watso pvanu, ridjuwe namna ridjoka ulekeza ye défense yahatru. Président he tribunal haraziza. Ramba, yapvo apvasa ngena rambe za he client hatru yakatso ikatsi pvanu. E président he tribunal hari haraziza. Ketsina maana ya ukaya rikaye. Awa, ridjuha sontsi si 30, riroha harumwa e salle d'audience, rambe kade hediyo, namdunge mfanye izo mwandzo mfanye. Et finalement, procureur ha demandé ukaya e client hatru yarehwa o prison, enda tsaho pvanu aliyo, yatrilwa magubani, et puis ha demandé ukaya yatsinikwa ruhusa ukaya yake candidat. Izo pia e tribunal kwadjamdunga, sha non seulement wamba ukaya kadjafanya faux, yaani, puisque andra accuséwa ni faux, a accuséwa d'injure, izo zo mbili zitolwa. Halafu ya retenewa de diffamation, afungwa, yaani wamcondamné, wamdéclaré coupable, ya zifungo za ndani za miezi mili, donc na l'amende ya 200 millions ya francs sénégalais. Izo nde zalawana leo. Bon, donc, yapvo sisi ngaridjo subuti rambe ukaya, eza ka muhimu, ndo ukaya e client wahatru. Izo sirikali ya hunu wakautsaha, kwadjazihundra, puisque wakahandze mahakama, wamhukumu, wamcondamné, namna ikao kana udjo uka candidat harumwa e miezi 10 idjao. Mamfikiri uka mndru wa siasa yaramishiwa ukaya tsirenge funvu harumwa vote, surtout eka we nde ulo principal opposant, surtout eka ze sondage zihandzo uka wewe nde udjo uka uhundra ze vote, kapvatsi ushindzi wa trende ya izo. Ulo mdjumwa izo. Donc, yapvo wo ushindzi. Baishe ka pvanu hu plaider zihapvwa ha namna nyindji ya hu plaider. Songu rongo, au udja uka idukuni, she iduku shaho shila sho uka isabu ya plaidoirie. Donc, fait ya ukaya riroha harumwa e salle d'audience, mavoka 30, wadjuha wontsi waroha harumwa e salle d'audience, yo ngefanyao effet, yo nde mana ikao, izo wakautsaha wafanye, kwadjashinda wazifanya, he namna ikao sisi pvatsu ridjibalia uka rika ukonyo ndzima. Maître Said Larifh, huonesa apvo ukaya ezifungo zahahe zitolwa mezi mili ya ndani. Nyi mamudai haki wa Ousmane Sonko, kamna ufanya appel uliho de namna ye hukuma inu yaroha? Bon, e client wahatru ngudjo djitamuku ze nyakati zidjao, ngaridjo mwona pvanu maharibi, ngaridjo kana sinaye, ngaridjo fungula pvwadzima na sinaye, rifanye tour d'horizon, ridjuwe izo ye yafikiri, puisque sisi karitsufanya zeno we namna sisi randzao, au izo radjo handza, sha haini ndrongoo rizifanyao, ngarizifanyao par rapport na ritsidiwaze uka c'est le principal opposant, ritsidiwaze tsena uka woyi ndo weze sondage pia zahantsi ukaya, il est le futur président wa Sénégal. Donc, apvo karina Naam. Maître Said Larifh, tsikandza nidjuwe e namna ye hawa yavuma harumwa ye salle d'audience, ne namna wandru wakaya harumwa ezitsontsoро za iho Sénégal, uliho de procès nkuu ya Ousmane Sonko ya usiku wa leo. Bon, d'abord, harumwa e miraya yazingiza e tribunal, kapvatsi ruhusa, kapvatsi ruhusa, kapvadjaka ruhusa hata pvandru zambao, za uka e maraya watsengelee. Kapvadjaka ruhusa ya uka mndru abalie bicyclette, ye magari ya watsozi. Hata bicyclette mndru kadjabuliwa, nana moto mndru kadjaka ubuliwa. Sisi mavoka rika uziya undziani, we, rende he midro hata riwaswili o tribunal. À la salle d'audience, ma militaire na mizinga wahimi. Ma militaire na mizinga wahimi, wazicharge. Sha bon, yo kedjaka mdjumwa he détermination yahatru rakaniyo harumwa e salle d'audience. Ikao e namna rakaya karidjaka ya uka ngariria ondrongoo itsuka uyontsi. Hani djo djiri, ngadjo djiri, no rambe ze haki, ridai haki zahe client wahatru. Maître Said Larifh, huonodje hau tafauti hindri uifanyisa wo usiku wa leo unu harumwa ye procès ya Ousmane Sonko, nana ze procès ikao hurenge funvu hunu Komori, procès, mathalani, ngaridjo renga mfano hama de ya Général Salim, ngole wariyesheleyao, ngapvo, ani procès zapvira hunu Komori, ne ampleur yakaya harumwa e salle d'audience ya iho Sénégal, harumwa procès ihusu Ousmane Sonko. Bon, haini procès yo différent hane mwananyi yo, haini ntsi yo différent he mwananyi yo, ngamdjo subuti nambe ka leo tsika udja harumwa darasa ndje nsome. Uka haini mahala, haini msafara mndru yafanya yo darasa. Donc, Ngamdjo subuti nambe uka leo, tsidja harumwa darasa, tsiono ma confrères wahangu, wahana namna ya ufanya hazi, tsi namna mimi nadjuwa ufanya hazi, na yapvo nge ladhimu mimi wahundre faida ne présence yahangu, pvangu mimi nihundre faida ne présence yahawo. Bo izo ndjo hama ndo uka tsisomo zindji leo, hauka mwanadamu ekala wa usoma, tsihundre expérience ipvandwa mwana, leo ya usubuti surtout, ya ujasiri, ya usubuti, ya udai, quel que soit. Nenye, ne reme le djuwa, ne zinga ne lile, nizo pia, sha haya. Bwana, ya ukaya wandru watsahe haki zahe ya wahawo. Bon, donc, tsibahi tsena ngasina ya client, quand même, il est exceptionnel. Ousmane Sonko, il est exceptionnel, mdru ikao, e roho yahe haitria rahani. E roho yahe haitria rahani, zamhafidisha tsuka ya parwa président, ya waswila la présidence. Sha e ilo muhimu wa idju ndo uka ze fikira ikao, ngizika sababu ya uka afanye siasa, zihe hadju. E roho yahe yo isa itowa rahani, ne ndjema, ne hairi, ne yahe ntsi yahe, ikaye. Kati ya manusu ikao, wahantsu ka ilo muhimu ndo tsuka mdru adja la présidence, eka mdru adja la présidence au palais, ngandzo mdru hende ha sababu fikira, ngandzo mdru hende ha sababu mbwana. Marahaba mendji, Maître Said Larifou, raredja upvulili. Maître Said Larifou, raredja upvulili, sha wasiya hindri udjo nika wangalizi, wangaliye makati yanu, ili rindjiye harumwa ye version yahatru ya kifarantsa. O, izo ndjo ambia o wandru warishiliao ndo uka pvanu, wamalizo nahamba umwandoni, msafara wo msomo. Narangaliye zipvirao harumwa e dunia, hususwan ntsi hama ndasi, walo na taabu hama ndasi, o unayi ulo na nvuu hama ndasi, sha wahantsu ka kapvatsi mdru djo shinda yadje yawadayiliye, yawafanye izo ikao ngizo harumwa e furswa yahao, ngizo harumwa ye pouvoir yahao. Masenegalais kwatsulinda wandru wadja wambe izo kwa ladhimu wafanye ntsi yahao. Kwatsulinda mdru yadja wambe ka ngandzo mkombowe ntsi yahao. Sha ngwazifanyao puisque hantsu kaya, izo nde za ladhimu, et quel que soit le prix à payer. Wandru na ulawa, wandru na wafe, sha eka ngizo za uka entsi yahao ikombohe, ike hadju kapvatsi hata mushkil. Apvanu nuzambao, ngamdjo hambia uka ngapvo hisabu ya wanazidjana 700, tsi 70, au mfukare. 700, wao watoto Masenegalais ngwao harumwa ze prison, puisque watowe ze roho zahao, wamba ngwao tayari hauka wadjitowe fidia, no entsi yahao ihe hadju. Kwatsungo tulwa prison, watolwe ntsu mbili. Watolwa hao ngapvo nusu, watolwa hao ngapvo nusu, wapvo wandjiyao. Iyo nde namna waliyo, sha wa décidé wamba ngwandzo wakombowe entsi yahao. Mwenyezi Mungu nadjaaliye, uka haina ntsi ikao ngiyo harumwa taabu, hama nde zitaabu ziremao entsi inu, walamuhe, warenge zipvirao hunu Senegali, hama mfano, ili wakombowe ze ntsi zahao. Marahaba mendji, Maître Larifou, apvaha ngaridjo ndjia harumwa ye version yahatru ya kifarantsa. Maître Said Larifou, pouvez-nous faire l'état ou le déroulement du procès Ousmane Sonko qui s'est déroulé aujourd'hui au palais de justice de Dakar, plus particulièrement au Sénégal ? Bon, d'abord, il y avait un objectif qui était visé par ceux qui ont traduit mon client, notre client, au tribunal pour diffamation, pour injure et puis faux. Il y avait un objectif, c'était de barrer la route à Ousmane Sonko vers la présidence de la République du Sénégal. Ça, c'était une volonté qui était affichée, comme quoi il fallait à tout prix le faire condamner pour l'empêcher de ne pas être candidat et de ne pas accéder à la présidence comme président de la République du Sénégal. C'est un échec total pour cela, parce qu'il y avait une vraie mobilisation des avocats d'Ousmane Sonko pour effectivement crier haut et fort, internationaliser cette tentative d'assassinat politique qui était engagée contre monsieur Ousmane Sonko. Donc nous pouvons nous féliciter que cette mobilisation a payé puisque Ousmane Sonko reste éligible. Donc il est plus que candidat à la présidence de la République du Sénégal. Bon, ça c'est un premier point. Et puis sur le déroulé de l'audience, c'est un échec total. C'est un échec total, c'est une déception, mais lourde, puisque notre client n'a pas pu prendre part au débat pour des raisons de santé et puis pour des raisons de sécurité également, puisque nous nous souvenons tous que lors de la précédente audience, Ousmane Sonko a été agressé, il a été brutalisé, il était victime de brutalité policière. Les certificats médicaux sont là pour l'établir et il a demandé à ce que la possibilité lui soit offerte pour venir à l'audience dans des conditions tout à fait normales. Et puis deuxièmement, il y a deux faits majeurs exceptionnels également qui ont provoqué des incidents, à savoir l'absence de deux avocats d'Ousmane Sonko. Il y en a un d'origine française, inscrit au barreau français, qui n'a pas été autorisé à entrer sur le territoire sénégalais. Il a été expulsé, il est rentré hier, il a été reconduit aux frontières dans le même vol, et donc il n'a pas pu prendre part à cette audience. Et puis il y a un autre confrère, celui-là il est sénégalais, qui hier après-midi vers 17 heures a reçu une décision le notifiant son interdiction temporaire, sa suspension d'exercer sa profession d'avocat. Bon, donc nous estimons qu'il s'agissait d'une entrave grave à la libre exercice de notre profession d'avocat. Donc nous avons tenu ce matin à soulever ces différents points. Le président ne nous a pas laissé, a décidé de passer outre. Et c'est pour cette raison que l'ensemble des avocats de monsieur Sonko, nous étions 30 ce matin, nous avons décidé de déserter la salle d'audience pour ne pas donner caution à ce qui nous semblait comme étant une décision déjà prise. Maître Saad Larifou, nous voulons, si vous me permettez, quelle est plus particulièrement la décision du tribunal par rapport à cette audience d'aujourd'hui, parce que vous avez parlé que votre client n'a pas pu assister pour une cause qu'il est malade. Le tribunal s'est prononcé comment sur le sort d'Ousmane Sonko d'aujourd'hui ? Bon, et Ousmane Sonko était poursuivi pour diffamation. Il a été pris pour diffamation, pour injure et puis faux. Le tribunal a écarté pour dire qu'il n'y a pas eu de faux. Le tribunal a estimé qu'il n'y avait pas d'injure. Mais en revanche, il a retenu le chef d'inculpation, à savoir la diffamation, et l'a condamné à 2 mois avec sursis. Et puis 200 millions de francs sénégalais en réparation de préjudice que la partie civile semble avoir subi. Bon, voilà. Mais ce qui est important, c'est que Ousmane Sonko garde son éligibilité. Donc, ça veut dire tout simplement qu'il est candidat et que sa candidature ne doit souffrir d'aucune contestation. Voilà. Maître Saad Larifou, dernière question pour en finir notre émission d'aujourd'hui. Quelles leçons vous avez pu tirer par rapport au déroulement de l'audience au Palais de justice de Sénégal, parce que vous avez pris part à des audiences dans notre pays, plus particulièrement les Comores. Quelle est la différence qui a prévalu au sein du tribunal de Dakar aujourd'hui ? Bon, moi, vous savez, les audiences ne se ressemblent pas et les affaires non plus. Et chaque pays a un passé judiciaire, chaque pays a sa propre histoire, chaque pays a sa culture judiciaire également. Ce que je peux retenir de ce que j'ai vécu ici ce matin, lorsque j'étais amené à prendre la parole à l'audience, puisque justement, on était trois avocats sur les 30 avocats de Ousmane Sonko, lorsque j'étais amené à prendre la parole pour expliquer sur le pourquoi de l'absence de deux avocats et puis l'absence de mon client à la salle d'audience, c'est tout, c'est une émotion pour moi, c'est un honneur. Et puis, voir des confrères de haut niveau, de haut niveau, d'un professionnalisme exemplaire, à mes côtés pour soutenir la cause de monsieur Sonko, et puis parler de droit, parler de la démocratie, et puis avec autant de courage, avec autant de dignité, c'est une expérience unique. Bon, donc, j'ai vécu, je suis en train de vivre un moment exceptionnel de ma profession, un moment exceptionnel comme avocat. Merci, Maître Said Larifou, d'avoir répondu à nos questions de Facebook FM depuis le Sénégal sur le déroulement du procès d'Ousmane Sonko qui s'est déroulé aujourd'hui. Nous vous remercions, Maître Said Larifou. Merci. Merci. Au revoir.